kayak pengen agak teng-tengan aja. Oke, boleh tak cek raketnya? Dari tensionnya, dari senarnya, dari raketnya, banyak pengaruhnya mas untuk bunyi teng-teng-teng. Raket juga ngaruh ya. Iya. Sebenarnya Kalau senar yang hitting shotnya bagus, BG66 Ultimate. Hitting shotnya, skornya maksimal. Ungu nanti di Expert 63 ini. Ini suaranya juga cakep. bedanya. Lebih tipis. Kalau tipis itu secara pantulan lebih bagus, tapi durabilitasnya akan lebih rendah daya tahan senarnya. Biru agak cerah ya dari Celsius. Itu secara ketebalan sama kayak Ultimate 65. Tapi kualitinya masih bagus yang Yonex Ultimate mas. Mau diganti pakai senar apa ini mas?